Okay. First of all, could you tell us, for me, Dead or Alive 5 has a more realistic look. Could you tell me why you decided to do that? デッドライブ5を見るとですね、もう少し若干リアルよりな表現が見られるんですけれども、そういう表現を作ったこと自体の意図、きっかけはちょっと説明してください。今回、デッドアライブを、より、存在感っていう形ですけど、本当に、テレビの向こうにいるようなキャラクターにしていきたいっていう中で、キャラクターの各パーツですね、そういったものをそのままの比率で、やっていくと、それが可愛いキャラクターになっていく。ただ、今の技術を使ってどうしたら我々が見た人にできるかっていう結果、今の形が出来上がって、すごい途中は試行錯誤はありましたけど、ファンの方にも受け入れてもらっていいよっていうふうに言ってもらっているので、試行錯誤は良かったなと思うし、この方向でデッドアライブ5はこういう方向でキャラクターをプロデュースしようっていうのは最初から決めてました。No, it's basically at the start, when we started kind of developing Dead or Alive 5, we really wanted to kind of bring the characters out a little bit more. Kind of wanted them to stand out on the stage and really feel a little bit more alive, actually. Like it's almost like as if you can reach into a TV and touch them. So when we kind of started doing that, we looked at the characters and kind of refined them to a certain extent. And we went through a lot of trial and error when we were actually making the characters. We really kind of thought what the best kind of direction is to make the characters in for Dead or Alive 5, because we've been away for quite a long time. So kind of coming back, going through all that trial and error, we saw a lot of kind of feedback from the fans and from the players out there, and we kind of went and redefined the characters again. So it's like we really kind of wanted to give something new to the series kind of after coming back for such a long time. And I think kind of making the characters a little bit feel a bit more alive, a bit more living than in the past. That was kind of our biggest thing. We saw in the presentation this interaction with the car flying around and the stage and the character hanging on an edge. I get the feeling that this can lead to break of flow in the game. How did you deal with that problem? そう冷静に見せてくれたんですけれども、ダイナミックなインタラクションは、ステージが爆発して、崖から落ちて、車ポイント突っ込まれてっていうか、そういったいろんな演出があったんですけれども、それは家の中で邪魔して、いけないかっていうことと思われます。今回我々が、途中で、そういう器具があるだろうっていうことがあるので、実際プレイしてもらえれば、すごいゲームの流れを止めないレベルでの演出だっていうのは分かってもらえるし、それを駆け引きとして使ってもらいたいんですけど、ここでこういったことを当てると、追加ダメージとしてこういうことができるっていう、ファイティングゲーム、あくまでファイティングゲームの戦略としてあれらを使ってもらいたい。単純に何かタイマーが来たから勝手にそういうイベントが起きるってことではなくて、皆さんがそれを引き起こす、それによってより皆さんがファイティングとして勝つ、そういう道具としてあれを使ってもらいたいっていう。最初はすごい演出的だからそうは思えないかもしれないけど、あれはあくまでファイティングゲームで、皆さんがそれの結果として出してる、それは我々は絶対決め事として今回入れた。I think like when you see it for the first time, it looks like kind of a cut-off from the main gameplay. I mean, it kind of gives that impression, I think, with the kind of the over-the-top flashy presentation. But our reason was not to actually make it look like that. When you kind of see that once, and like when you play the game and you repeat that a few times, you will realize, I think, our concept and our intention for putting that in, which is actually to make it a tool for the fight. Actually, when you kind of learn the stage a little bit more, you learn where all those parts of the stage are. For example, when the car's going to come down, when you can kind of kick someone off the ledge or whatever. You will kind of be able to utilize that as a tool in the fight. You can use that to actually incur extra damage into your opponent. So those things are really more like
places on the stage that kind of allow you to use your advantage in the fight and kind of allow you to read the fight better and really use it as a tool to win the match. So that was really our intention, to kind of enrich the fighting environment. Well, the interactive environment is kind of like an unexplored area in a way in the fighting games, and it's just now like coming in with Dead or Alive and maybe Injustice. Or do you see that this is like the potential future of like fighting games, bringing more interactivity to the environment, or is there like other ways to develop the genre? 格闘ゲームに関してこのデッドライブです。背景はステージを使ってインタラクティブ性を増やしてですけど、なんかこう、新しい傾向として見られるんですけれども、デッドライブ5をはじめインジャスティスもそうやってるので、これでジャンルをですね進化していくかっていうのは一要因として思われるか、もしくはそれをステージとかのあれとして使わなくてまた別の要素を探ってですね、格闘ゲームジャンルとしてができるでしょうか。インジャスティスがどうかっていうのは正直よくわからないですけど、そもそもデッドアライブがファイティングゲームの中でデンジャーゾーンっていうのがあるので、それが我々のデッドアライブの特色だっていうのがあるんですよ。それを今の時代に伸ばしていった結果が今デッドアライブ5なので、他のジャンルがどうこうとかっていうことは他のゲームタイトルがどうこうっていうのは我々はあまり考えてないです。ただステージを使ったファイティングゲームだっていうのは、そもそも1作目からあったので、それを今の時代に進化させるという形だったっていうのは必然だっていうふうに思います。で、ここから先どうなるかっていうのは分かんないけども、僕らとして今の時代できることっていうのはこのレトライ5で実現できてるんじゃないかなと思います。I think I'm not really sure what Injustice is like, 100%, but in terms of Dead or Alive 5, Dead or Alive has always kind of had that point in it where it's actually been a fighting game about stages. So since the first game and the second game, we started kind of evolving the stage element of Dead or Alive. I think it's been one of its biggest characteristics. For us in Dead or Alive 5, I think it's kind of a natural evolution in a sense to kind of bring the stages up to this level. So we're just kind of, in our case, expanding on the Dead or Alive universe in this sense, without kind of thinking too much of what will happen next. But I think when you kind of look at it, obviously there might be different potentials to kind of move the genre forward, but for us, Dead or Alive, I think, has kind of done it. Has kind of pushed the genre forward by using its kind of, its natural characteristic, which is the stage. Could you tell us something about new on and offline game modes? Online to offline game mode に関しては、概要を説明していいオフラインに関しては今まで通りアーケードだったりタイムアタックだったりサバイバル、トレーニングとか、そういう今までにあったものがあります。でストーリーモードは今回群像劇ということで、皆さんの操作デッドライフ5のゲームデザインゲームシステムを知るための壮大なチュートリアルになっているし、一人のいろんな視点からいろんな出来事を見るっていう新しいストーリーの語り方をしています。オフラインFirst of all, for the offline modes, you'll have the standard Dead or Alive modes in there, so you'll have the arcade, solo and tag as well. Time attack, survival and training. The standard modes are going to be in there, along with the story mode. The story mode, we're kind of focusing on making it in kind of a format that's called hyperlink cinema. So it's like each character is going to have their own scenes and it's going to be kind of scattered and kind of branch off the whole story. So we're kind of exploring that in the story mode, as well as kind of using the story mode as a big, massive tutorial for the game. So kind of teaching players how to master the basics of Dead or Alive through the story. That's for offline and online. Online に関しても、ランクマッチだったり、ロビーマッチだったり、テキストだったり、ボッシュだったり、そういった他のファイティングゲームで皆さんがオンラインで使っている機能っていうのは入ってます。それ以外にも今回は挑戦状っていうのはオフラインの人に挑戦状を送ってお互いマッチングしたりとか、あとは、オンラインのトレーニングということで、皆さんフレンドとオンライン上で、技のコンボのつながりとかの勉強してもらいたいということで、オンライン上でのトレーニング
皆さんの Facebook アカウントに、ボタン1個でフィードできる、そういう機能を今回入れました。So for the online mode, we'll have the kind of the standard modes that are found in online fighting games. So there'll be player matches, rank matches, and in those you'll be able to actually text and voice chat as well with the other players as well. There'll be a lobby match with 16 players. They can actually go to the lobby and wait and kind of spectate the game as well. Other than that, some newer things that we're exploring is we have the challenges. When someone kind of sends you a challenge from online while they're actually playing offline, you can kind of make them wait until they're ready to actually accept that, which is something slightly different to some of the challenges that other fighting games use. We're also using, or actually introducing for the first time in fighting games, the online training mode, where you can actually practice with a friend online. You can access a lot of different options in the training mode as well, and voice chat while you're actually training, and also Facebook compatibility, where you can just push a button and kind of upload your results to your Facebook account. So the cute and fluffy game lobby of that online forum is what? ゲームロビーはどうですかね、かわいいゲームロビーですね。ビジュアルロビーに関してはすごい2通りの意見が出てます。それがすごくキュートでいいっていう人と、レトロライズの世界と違う世界があるので、そこに関してレトロライズの世界に入りたい。で、正直に言うと360のあの頃っていろいろハードルールがなくて前こと許されたんですけど、今ってやっぱりそういうものがしっかりとしたルールがあるんですよ。その中であれをそのまま持っていくのが難しかったので、なんであればよりゲームとして皆さんにファイティングゲームとして求めている機能、レトライ4の時にあったそういったエクショット、ローショット、そういうものはより便利になって使えるようになったから、その機能は全部持ってきて、ああいうビジュアルのロビーに関してはちょっと通信上対戦しているキャラクターに大変している時に負荷がかかるっていうのがあったので、そういうのは今回は申し訳ないですけどもなくした上で、より皆さんが快適に遊べる環境っていうのを用意しました。あんまり言うとあれなんですけど、あの時って今ってプレイヤーマッチとランクマッチって2つ用意してできるんですよ。あの頃ってなくて、グレードっていうのだけなんですよ。で、今ってそういうグレードのマッチとプレイヤーマッチのそういうランクのゲーム一緒にして分けなきゃいけない。そういうのあるんですか？今はそういうのがあるんですよ。なるほど。Like I said, there's actually we actually unfortunately had to get rid of the cute and fluffy online lobby with all the little things, characters, animals, whatever. There are actually two things like in the team as well. People thought it's very cute and we should keep it. And the second thing was that there are actually I think rules right now when you have to make the online mode is that you have to kind of separate like the two modes actually to have an online mode right now. It seems. Back in the Xbox, like the start of the 360, when it started actually, there weren't any rules for online gaming, so it's like we didn't have to worry about that, so we could actually make a cute little lobby mode. But another reason why we got rid of it is that we wanted the game to function as smoothly as possible. And to kind of really give hardcore fighting games, a fighting game is like something that they really want in a fighting game rather than experimenting with cute fluffy creatures. So we just wanted to focus on the kind of, I don't know, like giving people what they really need. Like the fighting game is what they really want, rather than kind of I don't know. It's like rather than juicing it up or like using cute images. So that's what. Now that you finished working on Live 5, can we see a glimpse of something else on the horizon? 今データのタイムは開発がそろそろ終わっちゃうんですけれども、他のタイトルとか新しいものこれからね、ものとか近いうちにやられます。そうですね。今うちのチームでいろいろ動いてまして、今年の東京ゲームショーあたりにはまた新しい発表ができるんじゃないかなと思います。Yeah, we're moving. We're doing different things within the team, and we might be able to tell you something about that at this year's TGS meeting.
So a new extreme beach volley. Maybe. Beach volley. まあそういう意見もありますよね。There are opinions about that as well. Do you want one? What? Do you want the extreme beach volleyball 3 or? If it's this time a good game, maybe. 今回いいゲームだったらぜひ。エクストリームビーチバレーに、まあ、そのもちろん色気とかありますけど、まあ、よりスポーツゲームというか、まあ、バランスゲームとしての楽しさっていうのがみんなああいうゲームに対してそれがこのなんですかね、まあ、ちゃんとして遊べるゲームとしてもちゃんと機能しないとダメってことですね。そうです。I think like rather than being a game about looking at women, looking. Just looking. Just looking. No, not just looking. I mean, there's more to just looking. I think. But yeah, I think obviously you want it to be a properly functioning game at least. I think that's the opinion that most people have. So, would you agree with that? That you want it to be a proper game? Yes. Okay. Yes. Okay. Okay. That's good. Okay. Thank you very much.